or practiced the Sila Sikha or Sila Sasana, morality training, morality teachings, by which you are said to have subdued or overcome the transgressive or gross forms of kilesas, known as Videkama kilesas. So in this way, you overcome the three forms of kilesas, defilements, the gross, medium and refined form, namely Videkama kilesas, the transgressive types of kilesas, defilements, the Pariyakrana kilesa, the obsessive types of defilements which can arise in your mind, and Anusaya kilesas, the fine form of kilesas, latent tendencies which lie dormant in your mind. So now you are said to have gained the upper hand over these kilesas, the three types of kilesas, or three grades of kilesas, every moment of your practice. Since kilesas are hot, they can produce heat, mental heat. Now if you are free from these kilesas, if your kilesas are subdued or calm, then you are bound to realize peace, gain peace of mind. And this peace, of course, is momentary, and you have to accumulate this momentary peace into a greater peace. You have to gain the partial peace on a partial basis. Try to practice to gain the peace on a partial peace in order to accumulate to gain the greater peace in due course. So every practice, in every practice that is involved, there are three trainings: Sila, Samadhi, Panya, which in effect is the lower part of 8 constituents. Anilo Picha ala anu Kilidarigo Shouting Pe, Kagwe Pe, Ninin Pe, Yin O Petan Hayaha Nilanja Kinto Huli Sisani Kisava. Now Patipaka Ukamana Pana, Sama Patipati Patipatan, Sanyin Be, Picha ala Kilidarigo. Petan Nayaha, Nilanja Kintomu Sesani. Nilanja Kintomu Mapavene, Eri Makimu, Pilosolo. Nilanja Kintono Koma Pilatamadi Pinya body. The Tekari, the Tadana body. Chitoli. Tadana Ayi Tuiri body. Keep me there. And the Tadana Ayi Tuiri, keep me here. Malinu, Satana, Sampati to cover. Go no take Tomyolo. Yinchi see that day. Yinchi who, give me here. Give me here. Era Legaya Hopa. Sarugan Sona, you did Nilango, Naja, Mataji. Sarukamana Sigara, you did Lily Sazami and Lulu. There are Sisamapia, Simatalogi, Eddie Examination, Gitono. Nilan Divido, Boring Ayogo, Rubiagere, Ingari so of Tabon to so holy. Matney here, no. The power to Tirai body. Minifa, Pilatamadi, Pina, I can the Yavon, Tadana, Toya, Tito, Era the Kui Tadana, Puni, the Kui Tadana, Piso of Savani Jimare. The Savani dead, Jan Lanu, Kilitari, all 90.
You are subduing these kilesas in the three grades, the gross, medium and refined, and this is connected with the practice in the right way. The subduing, winning over the opposite elements, such as the kilesas, is connected with the practice in the right way. Without the practice in the right way, you will not be able to achieve this objective. When you are doing this practice in the right way, you are practicing the three trainings of Sila Samadhi Panya, and you are said to be fulfilled with this sasana training or teaching. You are said to possess the qualities of the three trainings. This is known as sasana sampatti, fulfillment with teachings. This will lead to the cultivation of your physical, verbal and mental behaviors, and this is not this objective is not achieved without doing anything, for nothing. You practice such as listening to the talks respectfully and carefully, and practice continuously by noting every arising object. So by knowing the practice and the practice of the right method, the correct practice, you activate your mindfulness at every object which arises with full force. That means mobilizing all the factors, mental states, as we have already discussed. And every time you observe the sabhava, the essential nature of the object, you are said to be practicing the three trainings of Sila Samadhi Panya. And this is what is meant by the development of individual sasana, individual training or individual teaching. And with this we can overcome also the three grades of kilesas, the gross, medium and refined. ရိုးဆုံးစကားနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဒီပဋ္ဌာန်းရဲ့အကျိုးကိုသိနာလည်ပြီးတော့ယုံကြည်ကြည်နဲ့အကျိုးရလို့တဲ့စိတ်ဆန္ဒအပြည့်နဲ့ပေါ့လေဖြစ်ခိုက်ကိုမလွတ်တမ်းလိုက်ရှုနေတယ်လိုက်ရှုနေလို့သဘာဝကြီးကြည့်တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒါထင်ရှားပါတယ်ဒီတော့နိယာမတစ်ခုတည်းမှထွက်လာပါတယ်ဖြစ်ခိုက်ရှုမှသဘာဝမြင်ပြီးဆိုတာပေါ့လေမှန်တယ် Now to give this in the simplest language, the knowing the quality, the benefits of Satipatthana, you have faith in it, you have faith in the benefits of the practice, and you have zeal, you have zeal in the practice, and you undertake the practice not to miss any object. Every arisen object is noted, not to miss it, and you observe these sabhava, essential nature of the objects. And this gives rise to this maxim, known as only when you note at the moment of arising, you see sabhava. That is the maxim. Or you see sabhava when you note at the very moment. So this guy will young and Jalai say, pick a machu, a good dream in a maturity. The Bawa Matibu. The Bawa Matibu solution, making Shiba level Machifu. Making Shiba Machifu solution, the other money, senior level Mapao. Kono say Tomalo. Making Jibu what you do it, you do it, we are also a day about it. Jimma Yana, so that Majim Yabu. There I go, put on your saga. Toyota Nike, would at that Totan Hawaii. Won't come with a hotel as you are. Now, if you are not
If you don't practice Satipatthana, you will not observe the sabhava. If you don't observe sabhava, then you are not practicing the noble path of 8 constituents. If you don't practice the Eightfold Path, you are not practicing the 3 trainings of Sila Samadhi Panya. If you don't practice the Sila Samadhi Panya, you will not be able to cultivate your physical, verbal, mental behaviors. So only when you practice, you will gain. If you don't practice, there will be no gain. So this has been given in this text, Samyutta Nikaya Viradha Sutta. ဘုရားမြတ်စွာဟောထားပုံကတော့ယေသံကေသံကြည့်ဘိက္ခုစတ္တရစတိပဋ္ဌာနာဝိရဒ္ဓဘိက္ခုတို့ဤသည့်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုရှင်ဟမယ်ဖြစ်ဖြစ်လူကြောင့်ပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုဒီလိုဆိုလို့စတ္တရစတိပဋ္ဌာနာဝိရဒ္ဓသတိဌာန်တရား၄ပါးကိုမရှိမပဲနဲ့ချွတ်လွဲသွားသည်တဲ့ရှောင်တိန်သွားသည်ကျุပေမဲ့လို့တော်သလိုရောသလိုရှုတာလည်းဒီတိုင်းပါပါတယ်ဟုတ်ပါဘူးအဲ့ဒါကိုဆိုပါတယ်ကိုယ်ရည်ပေါ်တိုင်းဆွဆွမြဲမြဲမရှိတာခံစားဝေဒနာတွေပေါ်တိုင်းဆွဆွမြဲမြဲမရှိတာဒီကုသဇာကြံစည်မှုတွေပေါ်တိုင်းဆွဆွမြဲမြဲမရှိတာညီမှုကြောင့်အစရှိတဲ့ထွေရာသဘောတရားတွေပေါ်တိုင်းဆွဆွမြဲမရှိတာအချုပ်ကတော့ကိုယ်ရဲ့လက်ငင်းပေါ်တဲ့အာယုကိုဘုဒ္ဓိဋ္ဌာနီးနဲ့ဆွဆွမြဲမရှိတာပါမရှိတယ်ဆိုရင်ဒါသူဟာလွဲချော်သွားပြီပဲဒီသတိဋ္ဌာနီးနဲ့လွဲချော်သွားပြီသတိဋ္ဌာမရှိတော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဝိရတောတေတံအရိယောအဋ္ဌိယောမေကောလို့ဆိုပါတယ်ဒီဥစ္စာတရား၄ပါးမပွားပြီပဲနဲ့လွဲချော်ကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာရှင်ဟာပဲဖြစ်ဖြစ်လူပဲဖြစ်ပဲပုဂ္ဂိုလ်မဆိုတော့အကုန်လုံးပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အကုန်လုံးပါပါတယ်မဂ္ဂင်၈ပါးပေါ့လေအဲ့ဒီအရှင်တရားလည်းပဲလွဲချော်သွားသည်တဲ့ဒီဥစ္စာတရားအောင်ထုတ်ရင်မဂ္ဂင်၈ပါးမပါမဂ္ဂင်၈ပါးတဲ့မှာသုံးပုံကြည့်တဲ့အခါကျတော့သီလသမารိပညာပါနေပါတယ်သီလသမารိပညာလည်းချို့တယ်ပြီပေါ့သီလချို့တယ်တော့အကျဉ်းစားကိလေသာတွေမနိုင်တော့သူလူကြီးစောစောကကိလေသာတွေသမารိမပါတော့စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတဲ့ကိလေသာတွေမနိုင်တော့ကိလေသာမာရတွေပေါ့ပညာမပါဘူးဆိုလို့ရှိရင်မျိုးကိလေသာမာရတွေလည်းပဲမပယ်နိုင်ဘူးတတ်တော့သူတို့ကပဲကိုယ်သာစီရနေတာပါပဲမှန်ကတော့ကိုယ်ကအသာစီရကိုယ်ကအောင်နိုင်ရမှာအောင်နိုင်ဖြစ်အောင်ဆိုပြီးတော့စိတ်တိုင်းမှကျူတိကျဆောက်ဖို့အစဉ်သာစိတ်တိုင်းမှရမှာပေါ့လေအဲတော့သတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးနဲ့လွဲတာနဲ့ပဲမဂ္ဂင်၈ပါးအရှင်တရားနဲ့လွဲသီလသမာဓိပညာသိက္ခာသုမနဲ့လဲသာသနာနဲ့လည်းလွဲပေါ့လေတော့ဟုတ်တယ်As the Buddha has given, monks, whoever he or she may be, or he or she may be monks or lady, if one does not practice the Four Noble Paths of the Fourfold Mindfulness, Satipatthana, then one will miss it. Even if one is doing it, if one does not do properly, then one will not be able to practice the 3 trainings, gain the 3 trainings. If one does not know what every arising of physical object with the practice of the mindfulness of the body, and not noting every sensations or feelings with the practice of the mindfulness of sensations or feelings, not noting every mental object with the mindfulness of the mind, excuse me, and not being able to note the general objects with the mindfulness of the Dharma, general activities, then one is
if one is not in short, one is not noting the immediately arisen object, then one is said to be alienated from the practice of Satipatthana. If there is no Satipatthana, no practice of Satipatthana, whoever it may be, then one is said to be alienated from the noble path of eight constituents. No Satipatthana, no Eightfold Path, and there will be no three trainings of Sila, Samadhi and Panya. If there is no training of Sila, Samadhi, Panya, one's physical, verbal, mental behaviors will not be cultivated. And if one is not able to sustain Sila, then one will not be able to overcome or subdue the gross forms of kilesas. If one is not able to calm the mind or concentrate the mind, then one will not be able to overcome or subdue the obsessive types of defilements. And if one is not able to see things in their true nature, gain panya or wisdom, then one will not be able to overcome the latent tendencies of kilesas. Instead, all these kilesas will gain the upper hand instead of you gaining the upper hand. In fact, you are to gain the upper hand. You should be the victor. You should gain victory over all these opposite elements. And that's why it is said that one should guard your mind with vigilant mindfulness. And if one is alienated from the three trainings of Sila, Samadhi, Panya, one will be alienated from Sasana. ဒီကိလေသာမာရကအဲ့လိုအကျင့်ရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်အသာစီးရနေတော့သူတို့အလိုလိုက်ရတော့မှားကျင်နေမှားနေတာပေါ့ဒီမှာပြောမှစိတ်ထားမှတွေဖြစ်ကျင်နေခြင်းနေတာပေါ့ပြီးတော့ဒီတရားတွေဟာလည်းပဲမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုညီညွတ်ပြုလုပ်နေတာဖြစ်တော့ညစ်ပတ်နေတာပဲညီညွတ်နေတာပဲသိမှတ်နေတာပဲတင်ရှင်တို့ဆွဲတို့စသည်ပေါ့လေဒါတွေပြင်မမှုတွေရှိနေတာနီးလိုပဲလောင်မြင့်တက်တာဖြစ်တော့အေးချမ်းမှုမရဘူးအေးချမ်းတဲ့ချမ်းသာမရဘူးပေါ့လေဘယ်လောက်ပဲလောကီပညာတွေတက်တာဘယ်လောက်ပဲပစ္စည်းတွေကျွယ်ဝပေါ့လေအေးချမ်းမှုကတော့မရပါဘူးတရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အမေရိကန်မျိုးသားတယောက်ကပုံဝင်နေပြီးပြောပါတယ်ခွန်ကြီးသူဟာငယ်စဉ်ကာလကအရွယ်ကောင်းစဉ်ကာလအလုပ်ကြိုးစားလို့ငွေလည်းတော်တော်လေးစုရပါတယ်စိတ်နှောင်းလည်းပြပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့ဘာလိုမှမသိဘူးတဲ့တခုတော့လိုနေတာပဲငါးပါးသီလလည်းမလုံဘူးတဲ့အစုံလုပ်ခဲ့ဘူးတဲ့သူပြောတယ်အလုပ်ကြိုးစားလို့ပတ်စံလည်းရတာပဲတဲ့ကြီးကြမှုမရဘူးတဲ့သူနောက်တော့သူစုဆောင်ထားတဲ့ပစ္စည်းတွေကိုသူဇနီးကနောက်ပိုင်းကသုတ်ပြီးတော့ပြေတော့သူကြားနေကြတာဇနီးလည်းလွတ်ပစ္စည်းလည်းပဲပါသွားတယ်ဆိုတော့အကြီးကျယ်တောကရောက်တယ်ဆိုတော့ဒီတောကကိုတစ်တော်တဲ့နည်းနဲ့မဖြေပြောက်တတ်တော့ပေါ့လေယောက်ျားကြီးထုံးစားရပါလိရှားနည်းနဲ့လည်းဖြေပြောက်တယ်တူပါတယ်ဒါပေမဲ့လို့မငြင်းဘူးအဲ့တော့စိတ်တဲ့ခံစားရတဲ့ဟာတွေကိုငြင်းဖို့ရတဲ့နီလန်းရှာနေတော့မှသူ့ရဲ့ဇနီးလောင်းတယောက်နဲ့ပေါ့လေတွားပြီးတော့တွေ့တာတရားသမားပေါ့လေအဲ့သူရဲ့အကြံပေးချက်အရသူရဲ့ရှင်ကြားချက်အရကမ္ဘာထမ်းဆရာကြီးထားပါတရားအားထုတ်လို့ပေါ့နိယဖို့လေးတွေသူရသွားတယ်အဲ့ဒီရတဲ့အချိန်ကစပြီးတော့သူကိုယ်တော့ကအကောင်းတာတွေအစုံလုပ်ခဲ့တာတွေဟာအစုံလုံးရှောင်လိုက်တယ်တရားရဲ့အကျိုးတည်နာလေတော့တရားလည်းပဲသူအမြဲတမ်းအားထုတ်နေတာတဲ့သူလိုနေတဲ့ဟာဒီတိပ္ပဌာန်တွေကရပြီအခြေတွေ့ပြီဆိုပြီးတော့သိအားရတယ်တဲ့သူကပုံဝင်နေဘုန်းကြီးပြောပါတယ်အဲ့ဒါဓမ္မတိပ္ပဌာန်တရားမရှိခင်ကတော့ကိလေသာအလိုလိုက်ရတော့ကိလေသာအသာစီးရနေတော့သူမှအမှားတွေလုပ်ခဲ့တာပေါ့လေငြင်းချမှုမရခဲ့ပုံလေးပြောပါတယ်တိပ္ပဌာန်နယ်ထဲရောက်လာတဲ့ခါကျတော့သူဘုရားအမှားတွေပြုလို့ရအမှန်လေးပြများသောအားဖြင့်ပြုဖို့အမြဲတည်းစိတ်တွေရှိပြီးတော့ပေါ့
အဲ့ဒါဖြစ်နေပုံလေးတွေပေါ့အဲ့တော့သူ့ကိုပြုရင်ကြောင်းရင်အပြုရင်ပြောင်းလဲပေးနိုင်တဲ့ဇနီးကျော်လေးလည်းပဲသူကရလာတယ်တဲ့ပြောပါတယ်သူက God Kilesa Mara, the killer. Kilesa, the killer. Now if we just practice to just do according to Kilesa Mara, or let them gain the upper hand, not gaining over or not gain the upper hand over kilesas instead. If kilesas, let the kilesas gain the upper hand. Then these kilesas are very tormenting and very hot. They cause heat. They cause tension, stress, and so on. Since they are very hot, they are burning. There will be no peace. So in this connection, one American yogi talked to Sayadaw openly, and the story goes like this. When he was young, he was able to earn money, accumulate wealth, he got married, but he felt that something was missing. He was not able to sustain all the 5 precepts. He was breaking all of them. He did all sorts of things. At the same time, of course, he was earning his living and he was making a lot of money, but there was no peace. His wife spent all the money and took away all the money and got away with the money, so that he became very worried. He tried to calm his mind by resorting to all sorts of things available to him, but there was no peace of mind. So later, luckily, he got a new wife, a Dhamma wife this time, who asked him to practice the Dhamma. So accordingly he practiced the Dhamma and he was able to calm his mind. From that time on, he was able to sustain the 5 precepts. He was able to abstain from practicing from committing all sorts of evil things. Knowing the benefits of the Dhamma, he practiced regularly from that time on, and he was very much pleased with it, and he was happy with his beautiful wife. Prior to the practice of Satipatthana, of course, kilesas gained the upper hand. If the kilesas gain the upper hand, you are bound to do all sorts of unwholesome deeds, and you will not gain any peace of mind. So when one comes into the realm of Satipatthana, then one's actions, one's conduct becomes corrected, and this is how this yogi related his story to Sayadaw. အမေရိကန်မျိုးသားမှမဟုတ်ပါဘူးကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားတွေအကုန်လုံးပါပဲငယ်ရွယ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဆိုလို့ရှိရင်အများအားဖြင့်ကိုယ်နှုတ်စိတ် 3 ပါးလုံးပေါ်လေထိတ်ချုပ်အောင်မကြည့်ပဲနဲ့ဒီလိုပဲအလိုလိုက်ပြီးတော့လွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လွတ်လပ်ခွင့်ပေးထားတာဟာချမ်းသာတယ်ပေါ့လေပျော်တယ်ပေါ့လေလွတ်လပ်လပ်ရှိတယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါလိုကောင်းစားလိမ့်လို့ပျော်လိမ့်လို့ဆိုတဲ့အနေနဲ့ပေါ့လေလွတ်လပ်ခွင့်ပေးတာတော့မှားကျင်တိုင်းမှားပြီးတော့ပြဿနာအထွေရှိလို့သူ့မှာလုပ်ငန်းကိုင်ငန်းဆောက်လို့ပစ္စည်းရှိပြီမဲ့လို့ပစ္စည်းချမ်းသာပြီမဲ့လို့စိတ်မချမ်းသာဘူးလို့ပြောတာလည်းပြောတာနောက်လောကီဘက်ကဆုံးရှုံးမှုရှိလို့
ဒီလိပ္ပံဘာဝနာတရားကိုအထုတ်တဲ့အခါမှာလောကီဘက်ကဆုံးရှုံးမှုအရှုံးတဲ့ကနေပြီးတော့ပေါ့လေဒီလိပ္ပံဘာဝနာတရားအထုတ်လို့ကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးခုလုံးသုံးကားလုံးပေါ့လေထိတ်ချုပ်ပြီးတဲ့အခါမှာဉာဏ်ကြမှုရသွားပုံပေါ့လေဘဝအမြတ်ထွက်သွားပုံပေါ့အဲ့ဒါလေးသူအာရပါရပြောတာသမဏကြီးနဲ့ဆရာကောင်းပါလေသူကြည့်လို့ကြီးလို့မျက်နှာလေးရတာပြုံပြုံလေးရွှေရွှေလေးဖြစ်နေတာပါတော့စီဝါးရေးတွေလည်းပိုဖြောင်းလာတယ်ဗျာအဲ့လိုပြောပါတယ် This applies not only to this American yogi but to everybody in the world. If one indulges oneself, one will not be able to control or cultivate one's physical, verbal, mental behaviors. Indulgence leads to misery, leading to wrongdoing. So though one may be wealthy, one will not be able to lead a peaceful life. So later when one practices the Satipatthana, although one may lose somewhat on the worldly side, one is gaining on the spiritual side by cultivating one's physical, verbal, mental behaviors, gaining the peace of mind. This is life, the benefit of the life. Gain, the benefit of the life, and gain of the life. So whenever this yogi is seen around, is always smiling, his face is very bright, and is always light-spirited. And his business also is progressing, becoming very good. သူရရှိတဲ့လမ်းကြောင်းကတော့တိပ္ပံလမ်းကြောင်းပါပဲတိပ္ပံလမ်းကြောင်းလျှောက်လိုက်တာလည်းဝိကိ7ပါးနဲ့အလိုလိုပါပြီးတော့ဤလသမတိပညာဒါတွေလည်းပဲပြည့်စုံသွားပါတယ်ပြည့်စုံသွားတဲ့အတွက်ကိုယ်နှုတ်စိတ်သုံးမျိုးလုံးတော်တော်လေးထိမ့်ချုပ်နိုင်ပြီးတော့အကျမ်းအလားအနုရိုင်းဆိုင်မှုတွေကျင်းပြီးတော့အေးချမ်းမှုရသွားပုံလေးဘုရားမြတ်စွာဘုရားမိန့်ကြားထားပါတယ်ဤတန်ကြီးကိစ္စကြီးဘိက္ခုစတ္တရသတိပဋ္ဌာနာအာရတ္တအာရတောတေတာအရိယောအဋ္ဌိယောမေဘောဘိက္ခုတို့ဤသည့်ပုဂ္ဂိုလ်မဆိုးဒီပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးကိုဘုရားမြတ်စွာဟောကြားတဲ့အတိုင်းဆရာများရဲ့အနိကညွှန်ကြားရယူပြီးတော့အားထုတ်လို့ပြည့်စုံကြတယ်တဲ့ပြည့်စုံတယ်တော့ပြည့်စုံတာပါလေအားထုတ်မှပြည့်စုံတာအမထုတ်ဘဲနဲ့တော့ပြည့်စုံဘူးနော်စိတ်ကူးနေလို့ရှိရင်လည်းပြည့်စုံဘူးနော်ငေးနေလို့ရှိရင်လည်းမပြည့်စုံတွေးနေလို့ရှိရင်လည်းပြည့်စုံဘူးနော်မယုံမသေးမလေးမစားလို့ရှိရင်လည်းပြည့်စုံပါဘူးသင်ကြားတဲ့အတိုင်းတိတိကျကျကိုလုပ်မှသတိပဋ္ဌာန်ကြည်တောက်အောင်လုပ်နိုင်မှာအဲလိုသတိပဋ္ဌာန်တရားပွားများတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာပါတိပဋ္ဌာန်ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေကိုယ်မြတ်ပေါ်တိုင်းပဲဖြစ်ဖြစ်ခံစားမှုတွေပေါ်တိုင်းဖြစ်ဖြစ်စိတ်တွေပေါ်တိုင်းဖြစ်ဖြစ်အထွေထွေသဘောမှုရာတွေပေါ်တိုင်းဖြစ်ဖြစ်ပေါ့လေအားထုတ်လို့ပြည့်စုံနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာအရိယောအဋ္ဌိယောမေအာရတောတေတာအရိယောအဋ္ဌိယောမေဘောအဲဒီပွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မှာမဂ္ဂင်7ပါးလည်းပဲဖြူစင်မြင့်မြတ်တဲ့မဂ္ဂင်7ပါးလည်းပဲပွားပြီးသားဖြစ်သွားပါသည်တဲ့လို့ဆိုရတယ်ကွာတခြားဘာမှလုပ်နေဖို့မလိုဘူးကာယဝိညာဉ်စိတ္တဓမ္မအာယုပေါ်ကိုင်းမှာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းတိတိကျကျမှတ်နေဘူးပဲမှတ်နေရင်မဂ္ဂင်7ပါးပါလာရင်သီလသမารိပညာနဲ့ဒီထဲမှာပါအဲဒီသီလသမารိပညာကစေတနာအမျိုးမျိုးအထွေတွေကိုဖြစ်စေတတ်တဲ့အကျင့်အလအနုကိလေသာမာရကိလေသာအပူတွေကိုပယ်ရှင်းပြီးတော့အငြိမ်းချမ်းပြုလုပ်နိုင်တော့တာပါဒီနည်းနဲ့ပဲလူတွေမှာလိုအပ်တဲ့အဖြေပေါ့လေအေးချမ်းမှုတွေရဖို့သိကြပါတယ် So the practice of the Satipatthana, one is practicing the noble pathway constituents of the three trainings of Sila Samadhi Panya, and thus will be able to control or cultivate one's behaviors by body, speech and mind. Only in this connection, the Buddha has said that bhikkhus, whoever it may be a monk or a lady, if one practices Satipatthana, in accordance with the discourse on mindfulness,
as the Buddha has preached and as the teachers have guided, but not without practice, but not just with fantasies, imaginations, gazing here and there, or not practicing respectfully and carefully, but one should practice meticulously in accordance with the instructions. Then, noting whatever arises, it may be physical objects, it may be feelings or sensations, it may be mind objects or mental objects, or it may be Dhamma, general activities, general objects. Then whoever is fulfilled with this practice is walking the path of the Arya Magga, that is the noble path. One is walking the noble path. So with the practice of the Kaya Vedana Citta Dhamma, the practice of the objects of body, sensations, mind and Dhamma, one will be practicing the noble path of 8 constituents and the 3 trainings. Thus will be able to overcome the gross, medium and refined forms of kilesas. And in this way, one will find answer to one's life's problems and to answer and gain the answer of the practice. အဲဒီမှာသုံးထားတဲ့စကားလေးတစ်ခုရှိပါတယ်အရိယောလို့သုံးထားပါတယ်မက္ကရဲ့ဝိသေသနာပေါ်နဲ့ထူးပြုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ် qualify လုပ်ထားတယ်အထင်ကြီးကဆိုတာကတွက်ပြလို့နားလည်ပါပြီအင်္ဂါ၈ပါးရှိတယ်ဆိုတာခန်းစဉ်တာအင်္ဂါ၈ပါးနဲ့ပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုဂုဏ်တုဝိသေသတွေရှိလာတယ်ဆိုတာအရိယောဆိုတဲ့စကားနဲ့ပြထားပါတယ်အရိယောကိုပရိစ္ဆုတ်တော်လို့ဖွင့်ထားပါတယ်ဥတ္တမောဝါလို့ဒီလိုလည်းဖွင့်ထားပါတယ်အရိယောဆိုတာအဖက်ဖက်ကပြည့်စုံတာပါပဲဒီလက်သမားကြီးပညာမရှိလို့ရှိရင်အကျင့်အလားအနုညဉ့်ညမ်းမှုတွေဟာပြည့်နေတော့တာပဲသိစင်ကြရရှိတယ်မစင်ကြဲလို့ရှိဥတ္တမအဖြစ်ဘူးမမြင့်မြတ်ဘူးအစင်တန်းမမြင့်ဘူးအောက်တန်းကြတာပဲအခုရှုမှတ်တိုင်းမှာသက္ကိစေဘအကျင့်တရားပါနေပြီဆိုလို့ရှိရင်ဒီလမကင်းတဲ့အကျဉ်းစားကိလေသာတွေကိုရှင်းတယ်ဆိုတာကိုယ်နှုတ်ကိုတန့်ပါတယ်ကိုယ်မူရနှုတ်မူရအစင်တန်းမြင့်တယ်လားတန့်ရှင်းမှအစင်တန်းမြင့်တာပါမြင့်ပတ်နေအစင်တန်းမမြင့်ပါဘူးဘယ်လောက်ပဲလောကီပညာတတ်တာဘယ်လောက်ပဲပစ္စည်းချမ်းသာဘယ်လောက်ပဲယာရုကြီးကြီးဘယ်လောက်ပဲအချိန်ကြီးကြီးပေါ့လေအကျင့်ပြက်လို့ရှိရင်တော့အောက်တန်းကြတယ်ခေါ်တာပါပဲသူတို့လူပညာမတတ်ပစ္စည်းမချမ်းသာယာရုမရှိပေမဲ့လို့အခုလိုတရားတွေအားထုတ်လို့ရှိရင်အားထုတ်တဲ့လောက်သီလပြည့်စုံရင်ကိုယ်မှုနှုံမှုအပြည့်ကင်းတန်ရှင်းတဲ့ရည်ကြည်တဲ့လူညာနဲ့အေးချမ်းတဲ့နှစ်သက်ဖျားဖြစ်တယ်တန်ရှင်းတဲ့လောက်အစဉ်တမ်းမြင့်တက်လာတယ်ဘုရားထင်တာသမာဓိဖြစ်ရင်စိတ်နဲ့စိတ်ထားတန်ရှင်းတယ်စိတ်နဲ့စိတ်ထားလည်းပဲမြင့်တက်လာတယ်အသိပညာပါဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်ရိုင်းဆိုင်ကြမ်းတမ်းစီတတ်တဲ့ဆက်စုပ်ဝေရကောင်းတဲ့ကိလေသာမျိုးပါပြတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တန့်ရှင်းပြီးတော့အထူးကိုပဲအစဉ်တမ်းမြင့်တက်လာတော့တာပဲဒီမှာဒါလောကီဘက်ကပဲရှိသေးတာပဲဒါလောကီခိုက်တာမှာတက်လောက်ကိုယ်နှုတ်စိတ်၃ပါးလို့တန့်ရှင်းပြီးတော့အစဉ်တမ်းမြင့်မှုလေးတွေပေါ့လေနေ့တိုင်းရပြီးတော့နောက်ဆုံးဥပဒနာညာကြီးပြည့်စုံသွားတဲ့အခါမှာတခက်အာမခံရရှိတယ်ကိုယ်နှုတ်စိတ်၃မျိုးလုံးတန့်ရှင်းမှုပေါ့လေအချိန်ပြည့်တန့်ရှင်းမှုပေါ့အနည်းဆုံးတတ္တဝါဖြစ်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တတ္တဝါလိုက်တန့်ရှင်းမှုရသွားပါပြီဒါတော့အစဉ်တမ်းမြင့်မှုလည်းရသွားပါပြီပုရုษရှင်တွေကိလေသာထူရတဲ့ပုရုษရှင်တွေမှားခြင်းနဲ့မှားတဲ့ပုရုษရှင်တွေမရှိတော့မဟုတ်တော့ဘူးတပါအဲ့ဒါပဲမှားเสียလည်းမရှိတော့ဘူးကိုယ်လည်းပဲသိခါကြလောက်သူများလည်းထိခိုက်နေတာလောက်မှားเสียမရှိတော့ဘူးအဲ့ဒီအစဉ်ရောက်ပါပြီတော့နားပါအဲ့ဒီအစဉ်အနည်းဆုံးအဲ့ဒီအစဉ်ရောက်တဲ့အကျိုးစားအထောက်အပါပဲအဲ့ဒီအစဉ်ရောက်ဖို့ရအတွက်ဒီလိစ္ဆာဘာဝနာတရားအာဘခံချက်ရှိပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့တော့အချိန်ပြည့်သွားတာဘုလို့ဒါလောက်နဲ့ပဲတော်ကြအောင်ဆိုပါအနည်းလမ်းကျကျင့်သုံးပြီးတော့ဘဝဆက်ဆက်ကကိုယ်ကိုအသာစီးရခဲ့တဲ့ပူလောင်တဲ့ကိလေသာတရားတွေကိုလိစ္ဆာဘာဝနာတရားပွားခြင်းအားဖြင့်ဒီလသမားကြီးပညာအကျင့်တရားတွေပြည့်စုံပြီးတော့ဘောလို့အောင်နိုင်သူများဖြစ်အေးချမ်းသူများဖြစ်အစဉ်တန်း
ညီမတို့ရဲ့ကြောက်ကြိုးစားနေကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရတဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် This expression, Atingiko Mego, Rio Atingiko Mego, we have explained Atingiko Mego. Atingiko means eightfold. That means 8 parts or 8 factors. And this mega, the path, has been qualified with Rio. Rio is given as Parisaudo, pure, outermost, highly, or sublime. This happens only when you are fulfilled with the 3 trainings of Silasmati Penya. Otherwise there will be no purity. Without purity, there will be no sublimation, no high standard, high level standard, outermost. So every time one practices mindfulness, one is practicing the noble path of 8 constituents, then with the sila, one overcomes the gross forms. Even if one maybe, even if one is wealthy or of high standard with high level, position, if one is not of good conduct, then one will become defiled. So even if one is not wealthy, one does not possess wealth. If one practices Satipatthana in the right way, as much as one practices, if one is fulfilled with sila, then one will be able to cultivate one's physical and verbal behaviors, and one becomes pure and uplifted. If one is able to gain concentration, one will be able to cultivate one's mind, so that one's mind will become uplifted. If one gains penya, then one will be able to overcome the latent tendencies, and one will become uplifted. So this is just purification of physical, verbal, mental behaviors in the worldly sense, and we accumulate this purity until at last one with the fulfillment of the insight knowledge, vipassana jnana, one reaches a stage of the ultimate cultivation of physical, verbal, mental behaviors on a full-time basis. That is the realization of the first path, Sotapanna. So with this, you can go beyond the state of the Puthujjana, ordinary world beings, who are in possession or who are overcome with thick forms of kilesas. So with the practice of Satipatthana gives the assurance in order to go beyond this stage of the Puthujjana who have kilesas. The kilesas are very burning, has a burning effect, tormenting. So with the practice of Satipatthana, you should gain victory over these kilesas and thus be able to realize the ultimate peace. That's all for today.